Jati Jati Hey ma Ho Jati How? Kaidaurino Udra Ye Uradi hangadra Ho pisari ne pisari ba Ai karakese khara chungjalo Kara nuko ai phinga ta sage ba Oh Ai karake yaradi Nang sukumdaro As ai khoi dada sidi pura angang masani yenguni Dada Karo adudi tumin phamuko Hoi hoi hairaga ne Haura ba mo Ai thinbirkese Oh Tarakano habani dada Hey ma Ai kaisu tawde kaino Pang si salakano haiba Hoi hoi Toraro Thajase Fajadra yamune Phajabani Hey ma Yingsu yingdana Ai yengna haiba Dada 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 How Oiranu yare tumrojo ai sigi matekse loiselaga changa ageba Changminaraje nang nga tharabenina ai phi saba yadre haiba Ai tumdeko Jago yingine hoiba kumose ai saba yadre habani As La'o adudi changase hoiste lao tumula oba Nangdi ai su tumla doine ngak sage tawbase hek ye leba Kari haibano kem haide tumase haiba